Prezidente Repúblika husu F-FDTL atu halo reflesaun no tau lideransa F-FDTL ne'ebé iha kapasidade no onestu. Hafoin partisipa serimónia tomada pose ba membru Corpo da Paz husi Estadus Unidus Amérika, kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho ekipa selesaun nasionál futeból ne'ebé sempre derrota bainhira joga kontra nasaun seluk. Nune'e Ramos Horta husu ba F-FDTL atu halo reflesaun ba derrota ne'ebé jogadór timoroan hasoru, no mós husu ba F-FDTL atu tau lideransa ba futeból ne'ebé iha kapasidade no onestidade, nune'e bele dezenvolve di'ak liután futeból Timor-Leste. Desportu importante tebetebes. Importante ba ita-nia joven sira, importante ba nasaun tomak, importante iha mundu. Rai barak, ho boot ne'e, hanesan Amérika, Xina, Austrália, sira tau investimentu maka'as promove desportu. Ita ladún, fraku loos. Federasaun sira tenke tuur halo reflesaun, balansu ba sira-nia atividades. Federasaun sira maka tenke organiza an didi'ak, ho onestidade, ho integridade, para aprezenta planu anuál ba governu. I se sira aprezenta, ha'u apoia maka'as. Tanba importante organiza futeból loos. Importante organiza atividades atletizmu, siklizmu, natasaun, buat sira-ne'e hotu. Mas tenke iha planu ne'ebé di'ak i lideransa desportu nian tenke di'ak, tenke ema matenek ho onestidade. I governu tenke tau orsamentu, tanba federasaun sira-ne'e, sira ladún iha osan, araska. Foin lalais ne'e ekipa nasionál futeból Timor-Leste derrota ho ekipa husi Tailándia ho skor 10 a 0, no hasoru ekipa Malázia derrota ho skor 3 a 2 iha Liga Daruak Copa AFF tinan 2024 iha Malázia. Ekipa kobertura, GMN.